Enn komite teknik ki pe travay lor sa kestion wi oubien non o bann baryer. Zot kone, ziska ler, bann exper, bann teknisien, pa sanble dakor. Zot pe dir nou, eu egar a bann praktik ki ena dan bann lezot pei, kot ena enn tram oubien le metro, pa mete baraz. Par kont, kan ena bann trin a ot vites, sa wi, li diferan. Donk, me nou, antan ki desider politik, nou pe anvi, kouma dir, ki enn travay aprofondi fer, e lerla nou pou get le rapor ki bann teknisien pe propoz nou, lerla nou pou pran desizion an fonksion, a la limier de zot bann propozision. Nou pa neseserman pou ekout seki zot pe dir nou, hein, pou aplik seki zot pe dir nou. Bann desider politik pou deside an tan e lie, sipa nou bizin met baryer oubien non a sa bann interseksion. Ziska kan? Kan rapor la, wi. Mo panse dan le zour ki pe vini, ziska lasemenn prosenn, nou pou pran la desizion. E par rapor a lasekirite?